Halo, witam was serdecznie, synki i dziążki. Zanim przejdziemy do konkretów, to... Albo nie, od razu przejdźmy do konkretów. Słuchajcie, wyprzedziłem fakty, zanim powiecie, że a Mikołaj, a ty te pieniądze z live'ów i z donacji, to tylko wódkę za to kupujesz i uran od Czeczenów. Słuchajcie, także nie jest tak. Nie jest tak. Dawno nie angażowałem się w żadne akcje charytatywne, także teraz postanowiłem coś zrobić takiego lepszego niż tylko wódkę kupić za pieniądze. Słuchajcie, teraz zminimalizuję kamerkę, pokażę wam o co chodzi. Czy uda mi się zrobić taki super trik? Udało się. Patrzcie, jest taka akcja, która nazywa się, w ogóle jest taka strona, nazywa się Movember Foundation, no to jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, jest taka akcja w miesiącu listopadzie, żeby generalnie, no listopad już trwa, wiadomo, dzisiaj jest drugi, ale chodziło o to, żeby się ogolić na koniec października i przez cały listopad zapuszczacie wąsa, robicie sobie zdjęcia i zbieracie, prawda, pieniążki na cel, którym jest m.in. rak prostaty, rak jąder, generalnie słabe zdrowie psychicznie czy brak aktywności fizycznej. No i na koniec listopada, prawda, tam będzie jakieś podsumowanie. Ja wam oczywiście link do tej głównej strony tutaj tej fundacji podeślę pod filmem, tam będzie na pewno w opisie i myślę, że warto się raz na jakiś czas w coś takiego zaangażować. Tutaj wszystkie informacje na temat Movember Foundation i tej akcji, bo jest nie tylko akcja a propos wąsów, jest też akcja dla pań, także każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Na pewno jakąś drogę do wsparcia jakiegoś szczytnego celu. Ja postanowiłem, no bo wiecie, mi rośnie wąs gimbusa generalnie i to jakbym go hodował z 3 miesiące, także ja od razu poszedłem w wąs a la Bismarck i nie pierdzieliłem się z tematem. I ja postanowiłem tutaj, to nie jest oczywiście, żebym ja się chwalił, czy coś takiego. Ja wpłaciłem 20 funtów, czyli jakieś takie mniej więcej 120 zł, bo tutaj na tej stronie mamy też link donate i możemy tutaj konkretną osobę, która właśnie robi sobie zdjęcie i zbiera na ten cel, albo możemy dać generalną, no generalnie wpłacić od razu, nie wspierać konkretnej osoby, która zbiera, tylko general donation na tę akcję. Ja tak zrobiłem. Jeżeli ktoś niekoniecznie chce zapuszczać wąsa, albo mu nie rośnie jak mi, albo ma jeszcze jakieś inne powody, to zawsze może bez problemu dokonać takiej właśnie tutaj donacji na takiej generalnej, nie na konkretną osobę. No, także słuchajcie, możemy też zrobić tak. Jeżeli będziecie zapuszczać wąsa, jeżeli zdecydujecie się zapuszczać wąsa przez listopad, to na końcu listopada możecie na Facebooka wysłać zdjęcia swoich wąsów zapuszczonych i wtedy powiedzmy, że ja osobę z najlepszym wąsem wynagrodzę jakąś gierką. Nie wiem co to jeszcze będzie, ufunduję jakiś kluczyk i osoba z najlepszym wąsem dostanie na koniec listopada jakiś kluczyk. Także co mogę powiedzieć, moi drodzy? Zapuszczajcie wąsy, no panie tam na pewno znajdą dla siebie coś innego, chociaż powiem wam w tajemnicy, że mam jedną sąsiadkę, która ma wąsy, ale nieistotne, nie? No i to by było ode mnie na tę chwilę tyle. Chciałem zrobić taki fajny motyw z tymi napisami, o. No, także panowie, wąsy w dłoń i tyle. Trzymajcie się.